Nangona kuzolile ubukhulu becala kumbindi wesixeko saseRhawutini, abantu abathengisayo eIvory Park eMidrand baqalile ukusebenza kwakhona. Uninzi lwabo alunazo iipermit, Ukanti isixeko saseRhawutini sikhuphe isilumkiso sokuba nabani na ofunyaniswe ethengisa ngaphandle kwepermit uza kujongana nengalo yomthetho. Uninzi lwabo luthi ubomi babo abunakuma ngenxa yokumiswa ngxi kwentshukumo. Kule ndawo yaseSwazini eIvory Park ayithethelwa ngqalelo imiqathango ebekiweyo ngeli xesha lokumiswa ngxi kwentshukumo. Abanye abathengisa ezitalatweni basebenza ngaphandle kweempephamvume zokusebenza. Andikwazi uyofikelela kwiofisi ndiyokulanda ipermit kuba ndindodwa kweli shishini. Xa ndiza kuchitha usuku lonke kwiofisi ndingathengisa, abantwana bam baza kulala betyentoni. Amapolisa afike axutha iinkukhu zam eziyi-30, kodwa ndiye ndayokulanda ipermit yam. Ndifuna ukubona ke ngoku ukuba baza kuza neliphi iqhinga. Ukanti nabanini bevenkile abazimeleyo bayabandakanyeka kuluhlu lwabantu abangathobeli umthetho. Is that a permit that you got? This is our permit. This is your permit. When did you get it? I think it was the plowing day. The time started on the plowing day. Kuqalwe ngomvulo kule veki ukukhutshwa impephamvume zokushishina kwabaSomashishini. Our boss was the one who was dealing with these things, so he's the one who got for us. But where is that permit from the city of Johannesburg? No, now we have only this one. You only have that one? Yeah. Then you shouldn't be operating. Yeah. Bambalwa abanepermit ezisemthethweni zokuthengisa endleleni. Ile permit niyithola izolo, lenini ayithatha izolo eJoburg. Inthi mabafika la maphoyisa masicosha mathi mafuna ama-permit masishaya. Manje ama-permit nawo siwabambile. Nakumbindi waseRhawutini abantu abathengisayo babuyele emsebenzini. Ibhizinesi yami iyanceda kakhulu ngoba ngikwazi ukuthi ngibhadalele abantwana esikole. Mina ama-customer ngiyakhuthaza ukuba ivirus le iyabulala. Masigezene izandla. Abasomashishini bazimeleyo banikwe de ibe lusuku lwangomso kuba balande ipermit.